Naimbag ken nabendisyonan rabi ito'y amin tatta kakabsat ken gagayem ket Kristo ket madaydayo iti Dios tanadanon tayo manen daytoy aldaw or nga aldaw Huwebes ket adda kami manen tapno iti gasta ket makadwayo nga mangi-share iti naadal may panggep iti topiko tayo di kalman iti Lifeline Grow in the Body of Christ wenno dumakkel tayo iti pagi ni Kristo nga in share wenno in speak kanya tayo ni Kuya Dominador Takbian. Kaya siya ni kabsat yung J-Boy, may isang computer engineering student and agkakadwa tayo tatta kakabsat nga mang adal iti nagpipintas a panursuro nga aggapo iti Dios tayo. Katatangarod na dada iti agdama nga upubraen tayo, let's settle it pay lang ket agdanid tayo nga naipapuswan kada ito'y nga pagsasaritaan tayo. Feel free nga i-share daytoy nga link kadagiti friends,
family and dorm mates nagdo-dorm tayo. Tat naniti kasta kakabsat ket makaadal tayo nga sangsan kamaysa. And as well, mabalin kayo lang at comment ito'y na dadayti concerns sa dadayti ket pay maamuan or feel free mat nga i-PM na kami. Okay? And sakbay tayo nga ron nga rugyanan daytoy nga panagkakadwa tayo kakabsat, i-offer tayo pa lang daytoy babaen iti may isang kararag. Bro, Denmark? Name bagarabi iyo gagayem tatangarod and tingarod at kararag. Let's bow down our heads and let's feel the presence of our Lord. Let's pray. Father God in heaven, we praise your name, we glorify your name. Thank you, O Father, for this great privilege na binigyan niyo sa amin. Indeed, you are our God who can do more than we ask or imagine. Even any concern of our heart and mind, and continue, O Lord God, to purify it so that we can totally use our bodies for your own glory. Ngayon, O Father, fill us so that we can totally understand the very message that comes from you, and continue, O Lord God, to unite as one by your Holy Spirit so that haan pulos kaming mayaw awan kinham kam pulos nga out of focus. And tatangarod agyaman kami kadato internet provider nga impay mo kanyami kat sikangarod ti magsustain iti daytoy kat aming anyaman nga lugar iti papanan mi kat ada ti internet na kanun aming nakakapsat kat handa maiyaw awan or haan mod na basta ti message yu itatangagon daway. Ket tatangaron gundaway idaydayaw daka sikangarod iti mga ramat iti amin di iti daytoy. Ket tingarod iti dawat mi tinagan ni Jesu Kristo nga po mi. Amen. Praise the Lord. Okay, nalamiis nga rabi tayo tatagakabsat since umay iti bulan iti July ket panagtutudo ngem iti sasao iti Dios ket karakanayon nga nabara inside us. Ket hindi nga rod iti topikon kakabsat nga kunana itoy ket grow in the body of Christ ket iyam amok man nga rod dagiti kakadwa nga mangsarita iti naadal medical man ket adda iti estudyante dadamot iti agub-ubra ket sakbay ko nga ngayam amoy so da iti maysa nga question since da kami iti karakanayon yung kadkadwa every Webes kakabsat adda iti maysa nga question para kanya da ngamin iti topic tayo ket grow in the body of Christ ket iti question mat anada iti pakakitaan nga nag-grow tayon in the body of Christ. Iyan nakarod ngayong amoy iti padak nga estudyante nga computer engineering ni Brad Aldrin Tape. Bro? Sige. So, ayan, praise the Lord. So, tilang mo't may ba kanya kabsat, tilang paslang di pa naka-testimony ko kumbaga, nga pakakitaan nga siya kita grow iti body ni Christ is DJ agkaroon iti everyday nga panaki-communicate kanya na. And syempre, when it comes iti evidence ko DJ pakakitaan nga talaga nga siya ket susurutek DJ revelasyon na kanya iti every morning. So DJ kanya kapsa. Praise the Lord sa iti pakakitaan. Ngamin no correct DJ receiving tayo iti word ni God, iti quiet time tayo and any form of devotion tayo in the Lord, correct mo iti application tayo. Okay, iyabakmat nga rod ni Brad Denmark Benavides tat nan isawang namot no anada iti pakakitaan nga iso nagat may isang aggrow in the body of Christ or bagi ni Kristo. Bro? Praise the Lord. No, kitaan tayo ngamin kakabsat no spiritual. Narigat ngamin nga talagang makita mo dagduma. No physical alis to lang. So dumakkel dati ubingen, tumayag, no lalaki agpalo iti boses.
So, DJ, digit may isang mas nga physical. How about spiritual? So, sakto lang mo DJ, bagbagan at tatay ni Brad Aldrin is DJ. Kasano nga obra and pagayatan iti Diyos, ada ti desire ba, iti puso ken panunot, no ada ti desire, ijingimin makita digitay the way we act, the way we think, and the way we respond doon sa kagustuhan ng Panginoon. Actually, makita, halang nga tayo iti makita ganyan, alis tumat nga makita iti aglaw-law kanya tayo. Once nga dakkel iti love or DJ pinang-accept ni Jesus Christ as Lord and Savior. Ilang Brad. Thank you, bro. At paisa amin na amin nga living things kat makita iti changes or growth na. So, numula, makita nga matiddo, bear fruit, numot bagi, adaday iti dumakkel, adaday iti change iti voice na. So, same as through iti spiritual, makita nga makita in our daily life living. Praise the Lord for that. Tatamat nga rod, awagak ni Ate Jonah, tatnon, iyipkas namat iti pan naka-answer na kadayto. Ate? Good evening, kakabsat, to everyone. So, kinyak mat ayakat no, about iti inner, hangkong may baga kasi ano nga rod, handak mat siguro amu pelang ununay. Ngam no, physical, outer nga talaga. So, adanak dito yung makikita tayo. So, dati iti may isang reason, no, apeng or dati iti makita nga naggrow dagiti priorities in life. So, DJ and even iti panag-share kasi DJ mat iti may isang reason na no apeng in-share or kumbaga na ipass on mat DJ gospel kanya to proclaim DJ word ni God. So, datoy adanak iti sangwanan ni itat nga kadwa itat nga rabii ket dati ket working amin ni God and dati iti makunak nga kumbaga nag-grow up in Christ. So, DJ lang, good evening. Good evening. Praise the Lord. Sa dada iti pakakitaan and praise the Lord for that example, priority. So nakadado min iti i-priority tayo before since naawat tayo ni Christ, na-i-correct, na-i-redirect amin nga plans and goals tayo in life. Praise the Lord. Kay intay ije topicon, grow in the body of Christ. When dumakkel tayo, itibagi ni Kristo. So take note, da tayo. So ado tayo, haan lang siya when may sakbat, rather ado tayo, meaning let us always be an encouragement or an example to everyone. Okay, ti mat verse na ito ket first San or umuna libro ti San Juan chapter 1 verse 3 nga rod ibagami tinakita mi ken nangigmi tapno mairaman kayo met iti panakikadkaduami iti Ama ken ni Hesus Kristo nga anak na. Okay, so nagmayat DJ ko na ito nga nakita ken nangigmi. So DJ no ana iti na receive da kahit damot nga ited same as trumet kanya tayo no ana da iti na learn na dagiti leaders ket inted damot kanya tayo for us to grow. Same as trumet nga dagiti na receive tayo tatta kasapulan tayo mat ited kanya da for them to grow. So ano ba meaning amin iti growth? Ano ba meaning na iti changes? So dagiti kat masungbatan to no intayo ijay different nga challenges. So dito yung karakanayan nga example, imagine ko nga mangmangan tayo amin nga favorite foods tayo at DJ sangwanan tayo, yet may salang or datay lang at DJ table that tayo lang iti mangan. So nagmadi nga panonoten awan iti enjoyment, awan iti satisfaction. I mean, sisak lang iti at DJ nga alamisaan. So dito nagpintas ipan na kay baga na pan na kay iablat na tatno mairaman kayo met iti panakikadkadwami iti Ama ken ni Hesus Kristo. So iti panakagol na iti panagbalin nga leader, panagbalin nga may isa nga Christian di makita kanya tayo dagiti na receive tayo for them to follow as well the Lord Jesus. Okay, hintayo ka DJ different nga points nga na-i-discuss di kalman. Umuna, grow in spiritual relationship. When dumakkel iti na spiritual panaki relasyon. So na topic tayo na yang amin nga talaga nga living
ket dumakdakkel da iti changes na numan na bayag dalat ta iti pakakitaan. So same as true iti spiritual life, dapat adda iti pakakitaan, dumakkel iti na espirituan apan nakirelasyon. Next is dumakkel iti na espirituan panagkaysa. So spiritual unity. So DJ, we have the same Lord. That is why may iti isa-serve tayo. And lastly, dumakkel iti na espirituan panagbiag. So DJ, naibagan ni Ate Itay, Ate Jonah, in terms of priority, in terms of decision making, nag-grow tayo ngamin adda iti love relationship tayo in the Lord. Okay, so ready nga ro din iti tumunggal may sandap no iti kastagat sungbatan da digiti nagpipintas nga challenges from the Lord through the life of Kuya Duming nga nag-message iti kalman. Ibasa nga rod dito yung mga nakakabsat tina spiritual relationship or relasyon ket nakabatay iti kinapudno, kinasanto, kinadalos, ken kinalinteg ki Apo. Okay? So karakanayon ti nga mangmangeg, Holy God, Mighty God, dagiti iti mangmangeg tayo in terms of worshiping, in terms of prayer, ngamin iso iti pudpunno kakabsat, iso iti pudpunno kanya tayo ngagdengdengeg tata, iti Diyos tayo ket napudno, na santo, na dalos ken nalinteg. Therefore, datayo met nga anak na isumot iti sursuroten tayo. Okay, so daytoy ket agnanayon ngem ti physical a relasyon ket nakabatay iti ayos ti lubong ken temporaryo laeng. So mapag-differentiate tayo na kakabsat datay ngagdengdengeg nga iti Dios tayo ket eternal, but iti amin nga iti lubong ket haan nga eternal or adda iti paglasan na or pagpatinggan na. Okay, so kanana itoy, kumusta ti relasyon tayo iti Apo? Iti pada tayo a Kristiyano, iti sabali a tao, na espirituan kadi, wenno physical laeng. So dayto yan, iti pakakitaan, iti naggrowan tayo, pakakitaan no kasano tayo nga grow, pakakitaan no kasano iti love relationship tayo in the Lord. So di dyan, nagmayat di dyan ko na ito nga kumusta. So di ba ngamin, in-receive tayo ni Christen, at the day devotional period tayo, at the day worshiping time tayo, ngam kumusta? Kumusta DJ relationship tayo? Upobrain tayo lang ba mechanical or normal? Ngam kumusta? Is it in a way nga talaga mai-glorify ni God or haan? Okay, next pa ko na nito ispada tayo a Kristiyano. So let us always be setting an example no kasano iti agbiag oray magitkita tayo nga dagiti dumang sa bali iti natatahak na so kasano iti panangipakita tayo kanyada. And okay, so iko na pa itoy ikagumaan tayo nga rod agun oden ken dumakkel iti na spiritual a relasyon taday itoy iti gapuna nga inayaban na tayo ti Apo. Okay, haan lang nga basta nga na-receive, haan lang basta nga naamuan, haan lang nga basta nga addan, but nagpintas siya pa nakayablat na ulit, ikagumaan tayo. So, i-prioritize tayo. Iso iti, talaga ipantayo yan na puso tayo. Ngagunoden kan dumakkel iti spiritual life. Okay, so dahito nga rod, umuna nga question, kakabsat, and umuna nga challenge, kaya tasong batan ni Brad Danmark. Bro? Sige, praise the Lord. So, nakikitaan tayo dito ikat na in-specify na nga talaga amin. No, ano ba talaga iti may isang paggrowan iti may isang adante relasyon iti Diyos. So, mununa, tina-spirituan a relasyon ket na nakabatay iti pudno, kinapudno. So, pakabirukan ngamin talaga iti kinapudno. So, very clear mo, imbagan ni Yesu Cristo that I am the truth. Nasa kinasanto, kinadalos, kinalinteg, ti Apo. So, detoy, mabirukan amin iti detoy, kina Yesu Cristo. So, very clear dapat kanyak, once nga, na-accept ko nga pudpud nyo na Yesu Cristo ti pinagbiag ko, ito'y dapat pinagbiag, or deto'y dapat nga eriti spiritual, nga relationship kanigat, ket agro-grow. Amo tayo nga ni,
ni Satanas haan pulos nga agsardeng nga mang buribor, especially iti kumbaga relasyon tayo kanyan kanya ako tayo nga Diyos. So dapat talaga secure ken haan tayo pulos nga toes and kumbaga lang DJ daluyong tibaybay nga haan nga subli. So mamati ka di kinapudno pero daduma haan na because of adati of offer ti lubong. So dati nga rod daduma ket nakakita tayo nga iti physical or nakakita tayo nga iti something of offer ti lubong so di pamati mapukawen. So DJ ko kailangan nga talaga ma-determine as may isang mamati kin Hesus Kristo, ma-determine nga talaga mo ubra ba talaga DJ anat ti makapa-grow kanyak or especially the spiritual relationship kin God ken ana di kiti haan kasi nga men dito once nga men nga ma-determine iti daytoy DJ nga talaga DJ nga parting the Holy Spirit is working. So DJ nga rod kumbaga i-remind so ditoy kamusta iti relasyon tayo iti Dios iti kina iti pada tayo Kristiyano. So dito nga may samat nga kanyak dito is growing in love, patience and digiti may isa nga in kasta nga kailangan love kini God haan pulos awan pulos iti mukitaan tayo awan pulos haan pulos nga narabaw kumbaga once met nga kasi met iti may isa nga Kristiyano o once nga adati madingan na obraan na kumbaga kanya hanak dapat hanga tiba basek lang ket digiti madingin naramid na kundi digiti mayat kumbaga and very clear kumakanya tayong kakabsat Kristiyano once nga Kristiyano is kumbaga aramidin na anati pagayatan iti Dios and dati nga rod iti sabali nga tao so dito nga rod iti may isa nga kailangan nga maamuan iti may isa nga obra and iti may isa nga mamati kanya Hesus Kristo ket dakkel dapat iti kumbaga ma-encourage kumbaga not only iti pinagsao kundi iti pinagbiag kundi iti pinagaramid iti pagayatan iti Dios dati nga rod daduma iti kumbaga iti pinaggrow iti spiritual relationship kini God ket agtultuloy haan dapat nga lumned tumpaw iti pinaggrow so naggrow itata kumbaga adati ipaobra ni God itata so naobramet kabigatan na haan to nga naobraanen so dakkel so dijay kailangan na talaga iti mapatugkar iti pamati kin Hesus Kristo so nga dapat nga bantayan iti daytoy iti inaldaw-aldaw babaen iti sasauna so DJ iti may isa nga kailangan nga ma-develop kadatoy grow spiritual relationship kini God ket mas dumipen muneg pay nga talaga di panaka am-am kini Hesus Kristo ken haan lang panakam-am mo kundi ti pinagaramit ti pagayatan na ken haan dapat nga di pinagaramit ti pinagayatan na ket haan lang one na lifestyle in a lifetime kumbaga kundi agnanayon inaldaw-aldaw nga aramiden ti pinagayatan na. Diyan lang met Brad J-Boy. Madaydayaw ti Dios kay nagbibindas tayo example ni Brad Denmark nga iti kaaway when no jablo ket haan nga mapanatag no haan na tayo nga ma-steal from the Lord so studio John 10:10 nga the thief comes to steal, kill, and destroy. So nohan man nagtagumpay so natatangal daw ket adan to manen iti naduma-duma nga obraen na kabigatan or the other day tapnon iti kasta ket ma-distract tayo in following the Lord. So nagpipintas the example that haan tayo nga ma-stuck iti worldly nga manner no matter but rather ket agsubli tayo kadiji pa nag-grow tayo in the Lord. So grow in love and patience ganana sa dado talaga iti naduma-duma nga area. So anada pa nga tadig ito yung naduma nga area maamuan tayo pa'y kakabsat ket itis pakadwa nga sumungbat kada ito yung challenge ket ni Brad Aldrin. Bro?
So, ayan, praise the Lord. So, itimot ka na dito ikabsat dito. Lalo dito yung part, dito question na kumusta ti relasyon tayo iti Apo. So, no siyak met itikit kitag dito ikabsat. No siyak dito kuyo. Kita nga talaga no di relasyon ko kini Christ is all about physical ba or spiritual pa ba yung ginagawa ko for the Lord. So, kasunok ba nga maawatan, kasunok ba nga makita no tibo bracket na spiritual pa rin. So it's all about dito panang please kini God aan nga iti tao. So di nga banda, di ko nga way nga may pakita nga sakit kumbaga filled by the Holy Spirit. And iti amin nga brak is all about dito will ni God. So kanya, I need to be very careful nga before na nga agaramid iti action or iti decision, I need to ask the Lord no ano di kitay revelasyon na kanya, no ano ti answer na, no maka-please ba kanya no di gijay or haan. And even di kitay madi nga aramidin, kumbaga ma-determine nga talaga when it comes to panag-grow iti spiritual relationship kini God. And about the spiritual relationship met, kadigiti pada nga Kristiyano, digiti pada nga kakabsat in the Lord. So, dito yung kumat nga tukuyan iti banag nga detay ipakita the love kanya da akas kakabsat ko in the Lord. Love in the sense nga DJ inted ni Christ ang nga DJ intimate nga love. Kumbaga. So, DJ, and another one, no kasanunak met makitungo kadigiti sa bali nga tattao, kanya, I have the word of God, not to boast, pero I need to, ano nga talaga, DJ, i-live out, DJ, inted ni God kanya, DJ, word na God kanya. So, no ano di revelation na kanya, isuti, ibiyag ko nga talaga. Aan nga gaputa sa bali iti kadwa, sa bali mo iti actions kon, sa bali mo iti words kon. Didikit di balbalunik lata dapat DJ, word ni God. So, DJ, na spiritual, iti ubraek, anyaman nga papanak or uray sa sinuman iti kadkadwak. And least nga talaga iti physical na itay pampanunutin. So, dito ka na pagsat. Okay, so nagamayat di jay na ibaga, so not the iti love, the iti patience, the iti attitude when no iti panagbiag. So DJ, so amin iti karakanayon nga challenges iti amin nga believers and amin nga Kristiyano. No kasano iti maki-communicate nga tibagbag katen latagat jay word ni God no DJ being a Christian when no DJ identity tayo in the Lord. Okay, so no the deity barkada, mapabarkada man, mapa-groupmates, mapa-thesis mates, menos oray siya sino kalangin-langin tayo, let us always live with the word of God. And nagmet pa dyan ibaga ni Brad Aldrin ni tayo. Gamin ko na naitigot, identify na ko may tigot na gijin no kasano iti agrow na dadagiti ubraan. So ti na ibaga ni Brad Aldrin ni tayo. No anadamot dagiti madinga of ubraan so that ma-cut off nga sigod, ma-identify kun ma-cut nga sigod. Okay, praise the Lord for those lessons. Okay, nimot ate Jo na anamot iti ma-share na nga ta. Ate? Sige. So, sakmat ka kagsat. Iti kamusta ti relasyon tayo ti Apo, iti pada tayo a Kristiyano, ken ti sabali nga tao. So, muna nga talaga napanunod ko diti kat di relationship kan ni God kasi natural lang nga talaga iti makipag-communicate or karoon iti relationship iti padang nga tao no tama talaga iti heart with in the Lord na talaga. So haan nga narigat nga kumbaga makisama kasya iti sabali nga tao no tama DJ heart ko and DJ understanding ko panagka-understand ko no sino ni God iti life ko. So DJ kamusta iti relasyon ko na nangamin dito. So adumat di kiti bagar ni Kuya Dan dagiti kakabsat tatay nga adu dagiti challenges along the way aya adding ko na jijim baga tatay ni ading Aldrin tatay nga through the Holy Spirit i-direct na tayo nga talaga nga hanak lang dapat nga or haan tayo lang dapat nga makontento iti
nainlubungan nga relationship kumbaga kasi dapat mas naununag DJ spiritual relationship kasi no tama DJ spiritual maging tama mat iti lubong nukwa. So for example kuma iti kasang kumano kinyak namin DJ pas nga ugali ket hanak namin talaga uray kabkabagyan ka kumbaga kasi no hanak umuna kasarita hangkamot kasarsarita ngam praise the Lord ngamin itataga putadanak iti or binaliwan nak ni God iti character kasjay so itatan kat urehang kaamam mo i-approach ka nga talaga ngam iti reason naket gospel so DJ nga talaga nga ado dagijay all along the way ado dagiti process ngam jangad kunanad to jay encouragement na aya kada tayo nga ikagumaan tayo nga rod gunud den ken dumakkel iti spiritual a relasyon taday ito'y tiga po na nga inayaban na tayo ni God. So every one of us nga talaga kat in-invite or inawis ni God for us nga karoon iti naunag nga relationship ken kwanan relasyon. So DJ through mapaunag lang nga talaga iti spiritual relationship no ada iji heart ko nga all the more nga di nga mga amupay ka ni Christ and at the same time syempre di word na di through Bible nga talaga meditation tayo no sino ni God ti panagbiag tayo tapno all the more nga mamamu tayo iso na so DJ lang kakabsat. Okay, so let us always have this correct heart and understanding. Okay, so hindi matan ni point number 2 tayo kanana ito'y babaen laeng iti pudno panangawat ken Apo Hesus Kristo iti puso ken iti biag tayo nakikammaysa tayo ken kuana ken na espirituan bagina. Kumusta ti relasyon tayo iti Apo iti bagi ni Kristo wenno kadagiti kakabsat tayo iti pamati. So dadagiti questions ito'y nga pangkilatisan tayo no kumusta iti lifestyle kumusta iti panakikadwa tayo so adaan kadi iti naan-anay panagkaykaysa sa dijayen kana nga minito is spiritual unity so kumusta iti unity tayo in the body no awan pay ikalikaguman tayo nga rod maadaan iti na espirituan panagkaykaysa babaen iti pudno panakikameng tay iti Apo. So dadamin iti challenges ito nga like no haan nga sanay nga makikadwa, haan nga exposed iti panakikadwa. So kasano iso nang adjust no mat di sanayen. So kasano mat adjust in a godly way. Okay, o na nga rod nga sumungbat ni Brad Aldrin. Bro? Sige. So, ada dagiti guide questions na ito yung kapsat niya kas lang. Agpadadamit lang di muna. Pero dito yung ti question kat it's all about the spiritual unity. So kanyak may kapsat when it comes to spiritual unity, ay di bagbaga tayo ba no kung fellowship with the body of Christ, di pa nakikatwa ka dagiti fellow believers, di iti natimata kumbaga nag-sink in di panunod ko kaniti spiritual unity. No another one di pay datay agpapada nga talaga iti pamatyan that datayo we are one with the body of Christ and also tilang head nga talaga ket ni Hesus Kristo awanen iti sabali so DJ addaan tay kaditi na anay apan nagkaykaysa nukit kita kiti bagi kakabsat inak yasidig jay bagik kadi word ni God and syempre no DJ panangya si ko word ni God kanyak makita nga talaga nga syakit may yasidigmet kadigiti padak nga mamatiken Hesus Kristo. No awan iti word ni God nga talaga kanya maawis na iti goyod iti unbelievers kumbaga wala na yung spiritual unity no kwan. So word ni God nga talaga met lang iti mangi yasidig kanya kadigiti fellow believers in the Lord. Okay, so DJ, the more nga min nga ma-expose tayo iti fellow believers, the more nga
makaadal tayo pa iti naduma-duma apan orsoro ina. The Lord gusto ko madaday pa nagkakadwa tayo itataya. So makita nga adaday ti naduma-duma nga insights, naduma-duma nga perspectives. Praise the Lord for that sharing, bro. Okay, so maranumot nga rod ni Brad Denmark, bro. Praise the Lord. So once nga itikat may sa iti adamin in emphasize ni God kanya iti may isang example is a group project, di ba? So di nga rod dumakkel iti na spiritual nga panagkaykaysa iti may isa nga kailangan iti kakagrupo nga talaga kat may sa iti focus na. So ano ba ti focus iti may sa once nga group project. So di focus ka di may di group project kadi di project na mismo. Once nga sa bali iti focus iti maysa ket mayaw awan or adati something kumbaga mangyari. So magbaga na iti nga ket perfect nga talaga di example ni God kanya tayo. God the Father, the Son, and the Holy Spirit, they are totally united. As I totally accept ni Jesus Christ as Lord and Savior, so ijay clear kanya mat DJ kumbaga how kasano na makipag-unite kini Father, kini Son, and kini Holy Spirit. So dito very clear dapat kanya nga di anati desire kumbaga desire ni Jesus Christ kas jay mat iti desire ko anamat iti kahit nga paubra ni Father kanya kini Jesucristo kas jay dapat met kanya iti maobra. So the Holy Spirit so DJ dapat clear kanya iti daytoy. So very nagmayat nga rod iti pinangi demonstrate mismo ni Jesucristo mo kasano isuna nakipag-unite kini Father, especially digitay once nga ada kanyan umay iti test and trials kumbaga trials or the temptation kumbaga in the 40 days nga pinag-fasting ni Jesucristo. So jay word ni God, so sakto lang ni baga ni Brad Aldrin, word ni God iti very iti nang tool o kumbaga iti way tanong ma-overcome tayo iti daytoy. So ngayon dahil nga rod ket word ni God na minsan nang lang na-overcome. Apay nga rin daduma is paulit-ulit isuna nga i-overcome. So daktil nga talaga iti perfect unity nga makipag-unite, not only may isa nga kamamayatan ket in the body, the believers of Christ. So kasi once nga we are united in the Lord, is unnatural to us nga makipag-unite met iti body iti bagi ni Jesucristo. And then not only in the body but to do the will of the Lord and the desire and the heart ni God kas jay dapat kumbaga unity in love, unity in kumbaga in goal. So DJ dapat iti-clear kanya. So tanunhaan na pulos nga mayaw awan ken mas grow na pay spiritually. DJ lang met Brad J-Boy. Okay, praise the Lord. So nagpintas jay example na yan no, the iti group project ko makita may sa iti focus. So nagsubli lang mat kanya DJ may isa nga kinanta iti DJ Davao. Iti iti may isa nga meeting Davao iti nga though we are many, we are one body. We are one body in Christ. So nakatado ngamin DJ iti thousands may sa iti purpose. Okay, praise the Lord for that. Okay, so niwat Ate Jonah anamat iti may baga na kada ito. Ate? Syakmat kakalset ka tetoy related mat nga talaga aya kasi mapan iji relationship tayo ken ni Christ DJ no once nga makipag-participate or iji nga rod unity within iti spiritual. So timo may relate ko nga min dati aya kakabset ka syempre dagiti may encourage itatta nga kasang ko pag-share iti gospel kasi tingamin inyang pasay kinyak ni God diti kat within inner namin kasang kumbaga makipag-unite in the body wanang kat spiritual unity makipag-unite no anat nagtutulagan iti kakadwa ngam kamusta iti heart nga
agtulnog ka dagi na pagtutulagan. Awan ba iti grumbling, kasya awan ba iti murmur, kasya awan ba dagiti negative nga thoughts nga sumrek iti mind, kasya iso nga in ana namat kinyak ni God dito nga iti spiritual unity ket haan lang nga tay makikadwa nga makita da nga ay ag-participate ka ditoy unang ket numapanda ag share ket mapangkamat gaputa isu iti makitkita da but inyang pasis kinyak dito ni God nga dapat ag kadwalat ta DJ joy nga ag-serve ken kuana kasi tiket ni God ket agkaroon nak iti joy nga ag-serve ken kuana tapno mating ko deto unity nga ibagbaganat toy. So DJ spiritual unity ket haan lang nga te makita da makipag-participate tayo or makipag-participate na but within my heart nga talaga ket DJ it's my joy nga ag-serve ken kuana. And it's my joy nga makikadwa ka dagiti fellow believers tapno DJ nga ro di ba iti reason na no api nga ada iti fellowship unang ket panagkakadwa ket to encourage each one of us o nang ket tapno makapag i-encourage tapno all the more pa nga ag-grow spiritually ken DJ nga ro tapno pa umunag iti understanding tayo who Christ is. So DJ imbaga natin nga no awan pa ikalkaguman tayo kuna natin. So always talaga nga da iti encouragement ni God kada tayo ay nga agkaroon iti kumbaga i-direct tayo dagiti negative nga thinking tayo tapno agkaroon tayo iti growth nga makunkuna. So DJ lang kinyak ade. Sige. So, the more nga ma-expose tayo nga miniti body, the more nga ma-form tayo iti pagayatan wenno likeness ani Christ. Dada talaga iti ma-challenge no kumusta iti submission no kumusta iti panakitungo iti tumunggal maysa. But what matters most ket DJ love relationship tayo in the Lord ngamin no ayos mat iti application. Okay, hintayo mat ni Jay number 3 or challenge number 3 kakapsat so nagalisto iti oras aya ngem nagbabagas ngamin nga talaga iti challenges nga gapo iti Dios tayo. Okay, kunan itoy tibiyag nga espiritual saan na pagayatanen iti basol. Okay, clear kanya dito yung kakapsat. Almost karakanahin tayo nga mapagsasaritaan daytoy so let us always overcome this kind of situation. Kumusta tibiyag tayo maiparangarang iti Apo? Makita na nga ta nga agbibiyag tayo iti lawag when no sipnget. So it is a matter of darkness and light. So iti kinalinteg when no iti basol. Ikagumaan tayo nga rod iti agbyag ken dumakkel pay iti na espirituan a panagbiag tayo babaen iti panangibiyag tayo kadagiti na santuan asasao ti Apo. So dayti question iti nga to damat ti answer na iti baba ngam adalan tayo ba ina anadamat iti panakaawat digiti kakapsat tayo. Umuna nga rod nga sumungbat ni Ate Jonah. Siya ulit kakapsat. So DJ grow in spiritual life aya. So makitak dito yung no adan talaga DJ, di ba kaka-connect DJ, no adan talaga iti spiritual nga relationship with God. Ma-consider tayo amin dagito tapos na nagkaroon iti spiritual life. So kinyak ba di ba kuna ti kamusta ti biag tayo maiparangarang iti Apo. So DJ kanay na nga min i-emphasize kinyak ni God every quiet time ko nga anyaman ti ubra ket makita ba DJ nga kumbaga DJ nga authority ni God iti life ko. So no adda ko maiti bakante nga oras makita ba nga adda ni Christ even agtugtugaw nak makita ba nga adda ni Christ. So DJ it's a matter of the DJ obraan always ko dapat nga i-consider nga adda ni God iti life ko. So the DJ decisions dapat ket umuna lata ni God iti priority kasi tapnon karoon nak deti iti na spiritual nga panagbiag. So lang every decision nga itad kinyak ni God or every decision nga naipayan kinyak ket dapat ket adalat ta ni God nga umuna tapnon iti kasta ket
haan nga kumbaga haan nga masayang, haan nga mamali dagiti decision nga ubra. And at the same time, detoy panag-grow spiritual ket haan talagang nga agsarden ijay kasi dapat ket tuloy-tuloy nak dapat nga grow spiritually, continue syempre DJ baga tayo tatay nga ti panag-continue ko through words met lang nga talaga ni God. Isuhan tayo dapat nga give up nga mangadal kadagiti sasaon ni God, aduman dagiti situation nga ited na nga talaga or adaman dagiti ubraan kaguraan na dagiti estudyante mabalin itatta kasya ngem hantayo dapat or DJ nga hantayo dapat nga liwayan DJ meditate tayo iti word ni God tapnon iti kasta mas umunog nga talaga or mas aggrow tayo pa spiritually. So DJ spiritual and mapaunag mabaliwan DJ character tayo nga kayat ni God nga pagbalinan tayo. So DJ lang kakabsat. Sige, hantay nga liwayan nga ubraan DJ task and responsibility tayo in the Lord ngamin habang i-apply tayo daytoy talaga nga ma-form tayo iti pagayatan nga. Okay, ni Brad Denmark anamot iti maibaga na ka daytoy. Bro? Praise the Lord. So ito yung kanyang kakabsat is clear dapat kanyang teti kasta. 2 Corinthians 5:17, therefore if anyone is in Christ is a new creation. The old has gone, is the new is here. So the new life kumbaga. So DJ nga rod, DJ new life nga internigat kanya dapat kanayo nga input ko iti daytoy kadto word ni God. Word ni God tanon haan na pulos nga maiyaw-awan ken haan na pulos nga kumbaga diti basol ket haan nga iso ti idi desirean kundi iti desire ket DJ anati makay-ayo iti Dios. So ini kanak iti baro nga biag ala nga subyanak lang dagiti madi dagiti haan nga makay-ayo iti Dios. Itoy kuno nga rod is I need to grow dumakkel iti na spiritual nga panagbiag titinga rod ket kailangan nga talaga iti guidance iti Holy Spirit and ken inayunan iti word ni God. So nga daduma narigat nga overcome or di daduma ket lang iti life ket lang repentance lang kanayon. So hunting nga aggrow kasi di nga rod kanayon tayo nga agrepent giti madingar arami din tayo inaldaw ti dahilan na data kabsat ket kurang iti word ni God. So if we totally claim that that tayo ket mamati ken Jesu-Cristo, nung mamati tayo kanya Jesu-Cristo is a natural kanya tayo nga dumngeg kanya na babaen iti sasaona. So kinmaysa is once nga ammo tayo nga ni Jesu-Cristo tinagapuan iti silaw. So DJ nga silaw mo pudpud nga in-accept tayo daytoy biag nga inted na kanya tayo ket kumbaga silaw nga ni silaw ni Jesu-Cristo nang pasilaw kanya tayo haan tayo pulos nga ilumang iti daytoy. So DJ nga talaga ket parubrubon tayo talaga daytoy nga silaw babaen iti sasauna ken haan tayo dapat nga sibsiban daytoy gapu kadagiti madingar arami din tayo in the past. So nga dapat dagiti anaman digiti mangpasibsib iti silaw iti pinagbiag tayo iwaksi iti daytoy ken ag-focus tayo iti anyaman iti mangparubrub iti silaw tayo tanon as mas umadadupay iti masilawan iti aglawlaw tayo. DJ lang met kanya. Sige, praise the Lord. So nagmayat DJ panaka-isawang ni Brother Denmark nga apay met nga karakanayon nga repentance iti mapaspasamak ngamin kurang iti panangi-apply iti word ni God. Okay, indayo maten kadagiti summary and application nga in revealment ni God. Okay, so iti met mo na kanya ket DJ kas adda iti nai-specify aminen nga obraan amin nga instruction ni God tilang obraan nga talagan ket DJ ag-obey and ag-take iti effort. Kasi lako man no exam kanya mga students na date instruction isumot nga talaga iti obraan tapnon iti kasta ket okay DJ result iti exam same as through iti spiritual life. So next is
learn to identify what are the things that makes you grow. So in agriculture, when no research ket very anata uma permi iti panang banbantay dadag ito, nga min dakkel iti epekto na kadije may nga banag in terms of research. So same as through iti agriculture. So kasi mat iti spiritual, be mindful in everything. Okay? And next is relationship in the Lord is about pleasing the Lord, not man. So adada iti paka in-encounteran tayo, iti na dumaduma like boss, like digiji co-workers, co-students, friends, but iti relationship tayo in the Lord is about pleasing the Lord always. Okay, Jamat point number 2, fellowship with the body of Christ is very important. Ngamin, ijay nga ma-learn no, na pa iti kasapulan di pag-adjustan, ijay tayo nga maka-learn no, kasano pa iti grow in the Lord. Ngamin, we have this different kind of relationship in the Lord. So, ijay, by communicating with them, kat mas amuan tayo pa no kasano iti agkaroon iti deep relationship in the Lord. But what matters ko na iti spiritual unity, united in doing the will of the Lord, united in living out DJ Christianity nga naggapuin the Lord. Okay, let us not only be bookish when no hante lang nga agbalin nga amun tayo DJ word ni God, but let us always apply it. Be united in desires and goals. So no ana iti desire nga inbaga ni God, no ana iti goals nga inbaga na iso nga talaga iti desire tayo haanen nga iti world klaro ijay John 17 dijay. So it is normal to be united in the body. And lastly ijay point number 3, makita iti desire iti maysa nga tao based on his lifestyle. So ikagumaan sa nagpintas DJ may emphasize ko makanya tayo dahito nga word kakabsat nga ikagumaan tayo nga grow in the Lord, ikagumaan tayo nga ag-take iti action in terms of our relationship in the Lord. So let us repent no na dahito nagkurangan tayo, and let us grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Okay, so iyabak maten ni Brad Aldrin tapnon i-share na kanya tayo iti nagpintas nga message ni God. Bro? Naimbag nga rabi iyo aming kakabsat kanigayen. So, kahit ko lang i-share kanyayo, thoughts or understanding sa DJ 1 John 1:3. So, from the very beginning, makita nga talaga nga haan nga baseless that you may share or that yung mga gantay nga gospel ni Christ. So, kung nanadtoy, we proclaim to you what we have seen and heard. So, no awan DJ nakakita kini Hesus Kristo iti panagbiag na, then awang met iti mangigantay tatanga gospel. So nagpindasan dati gospel nga kakabsat nga isu iti mangted kanya tayo iti nananay nga panaka kitan tayo or panakamamutay pay kani Kristo Jesus. So without the gospel nga mangmagigan tayo, so awan nga talaga iti makuna nga tao nga agro-grow in the Lord Jesus Christ, or even DJ agro-grow iti spiritual relationship or spiritual life na. So, ada digay questions sa tayo sa kumusta the spiritual relationship, kumusta the spiritual life, kumusta iti spiritual unity. So, dito'y enterod kitanpay haal lang nga digiti, or I mean intay kitanpay nga nalaing datay fellowship tayo or no kasano tayo apply the word ni God iti panagbiag tayo. Kasi datayo mismo kakabsat haal lang agpatingga iti panaki amulang the word ni God, the word ni Brad J. Boy tatay nga hantel agpatingga nga bukis lang kadi the word ni God. Dadi kiti agpatingga tayo ijay may apply or makita iti panagbiag tayo. Like for example, having fellowship with fellow believers, having daily fellowship with the Father and with the Son, Jesus Christ. So, AJ, ako, in the Bible also, haan nga datay na distort the word ni God, nadikit di talaga nga consistency dapat nga maamuan tayo. Iti panagbiag tayo no sino ni Hesus
Kristo. So DJ iti kayat mi nga ipakaammo kanyayo kakabsat nga haan nga baseless detoy word ni God no dikit ti adu iti evidences, adu ti testifiers or adu ti testimony about the Lord Jesus Christ. So digitay pada nga agbibuyat atta no awan pay iti mang Bible study kanyayo. So may we ask each one nga i-connect na kami kakabsat, i-chat na kami lang DJ nagnagan mi makita yung iti screen. So datoy nagan ko toy and digitay pada tayo nga panelist atta. So ayabak mga ro tumunggal mesa nga agkararag tayo kakabsat and DJ, awatin ni Yesu Kristo akas Lord and Savior. It's called that. Pati ka din heaven, maraming salamat o Lord, kadayti sasaom o God, and yes o God, without DJ life, nga ingkang sakripisyo, without DJ nga panakakita iti disciples, believers, awan nga talaga iti mga nga gospel at taugan. And maraming salamat o Lord, iti kinasayaat mo, iti panagbiag mi, akas ingkami met ipakita o Lord, babaen iti actions mi or attitudes, dagiti nga sasawom iti panagbiag mi. Iti Lord, we accept the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, that isuna lang iti masurot iti panagbiag mi. And sika iti bahala iti tumunggal mesa o Lord, in Jesus' name. Amen. Okay, mamatiak, na-bless iti tumunggal maysa, kahit ulitek lang di dyan ibaga kakabsat, nawan pa iti mga Bible study kanya tayo, feel free to contact us. Okay? So, dadamat iti different announcements in terms of schedules nga mapaspasamak in the ministry. So, muna lifeline, di napasamak iti Kalman or every Wednesday, mangrugi iti 6:15 p.m. Next, iti lifeline, adamat iti lifeline topic review, dati magkat mang angay from Thursday to Tuesday. And next is first Saturday of the month, iti DIP or Day in Prayer and Fasting. So dahito DJ, mangan tayo iti word ni God nga puro awan iti solid food pailaeng, but rather the pure nga word ni God. And next is Freedom in Christ or FIC. So maangay mo ito no June 25, no adda iti or no adda iti agbubuyat at nga na i-registeren para to no June 25, brother or sister, let us nagkikita tayo ito. Okay? So Sunday worship service every 8:30 in the morning, and the deity simultaneous dito face-to-face and live via Facebook page and YouTube channel. And lastly, Pisol class every Sunday, 1:30 p.m. Okay, so i-close time at dito nga activity when nagsasangwan dito at nakakapsat, babaen iti may sa nga prayer. Nga i-lead na tayo ni Ate Jonah. Ate? Sige, garod kakabsat. So, hindi garod irrepetreti babaeng ako ng isang kararag. Let's pray. Diyos naman nakabali, nagyaman kami manon o God, iti nakapingpintas nga gundaway nga intad mo ti sagtunggal may sakada kami, nga inmay kami nga nag-learn o God. Salamat Lord nga sikat tultuloy nga mangipakaawat kada kami and mangpag-grow kada kami spiritually nga handlang nga iti lubong o God, but more on iti spiritual mi o God. Agyaman kami Lord nga sika iti mangpauneg iti panangamam mo mi payken ka, babaen iti Holy Spirit mo o God nga mangtulong kada kami nga maawatan mi dagiti nga panursurom iti panagbiag mi o God. Ket kastamat o Lord nga dagiti na-learn mi itataw gundaway ket handlang agpatingga ditoy no di ket maiapply mi iti panagbiag mi o God. Agyaman kami garod iti biag nga inted mo kada kami ken dati nga rabiing inted mo manen o God. I-commit mi nga rod amin dagiti ken ka. In Jesus name we pray. Amen.
Okay, praise the Lord. And nakikita tayo tumanin doon na next Thursday, kakabsat. Praise the Lord. Bye-bye. Bye. God bless everyone. Hello, Clarence and Jericho. God bless everyone. God bless.